Mi hija de 13 años era la que se había involucrado con amigas que adoraban a la muerte. Entonces ella llegaba y tenía una caja escondida. Yo no sabía qué tenía ahí. Y la tenía hasta bien amarrada. Y yo le decía, ¿qué tenías? No, no tengo nada. Y ella empezaba así a ser rebelde, llegaba, aventaba todo. Todo aventaba. Y después encontré que en esa caja tenía cuchillos. Tenía cuchillos y a veces hasta latas de cerveza. Que yo le decía, oye, ¿por qué tomas o algo? No, es que me la encontré en la calle, la lata, es para una alcancía. A veces hasta colillas de cigarro. Y yo entraba al cuarto y olía cigarro. Y yo le decía, oye, ¿alguien fumó algo? No, nadie. Y así. Y ella se me ponía de que, ay, ya no escurque mis cosas. Ella tenía un reguero en sus cosas y no dejaba que yo las tocara. El momento más doloroso fue cuando pues, yo encontré los cuchillos debajo de su almohada. Porque luego ella me hablaba mucho de morirse, de matarse. De que por qué mejor no me quito la vida y me muero. Porque yo no les importo a nadie. En ese momento a mí se me salieron las lágrimas. Porque yo decía, pues, ¿qué hice? ¿Qué hice para que ustedes estén así? Y yo la abrazaba y ella me rechazaba. Ella me aventaba. No me toques. Me refugiaba en la otra niña más grande de 16 y me hacía lo mismo. Y ella nomás me decía, usted déjela. Y era cuando pues a mí me dolía más al ver su comportamiento, que se me revelaban a mí. Hoy mis hijas ya no adoran a la muerte, ya no tienen nada de vicios, ya la más grandecita, la de 16, estudia bien, ya no tienen malas amistades, ya veo el cambio en ellas. Mi hija de 13 años, la que adoraba a la muerte, ya no la adora, ya no le encuentro cuchillos, ya no le encuentro latas de cerveza, ya no le encuentro sus cajas que las tenía amarradas en su ropa, ya me deja ella que yo escombre. Ya se pone a estudiar, ya es alegre, porque antes nada más dormía y nomás quería estar como escondida. Ahora ya no, ahora ya sale, ya alegre, a veces hasta se pone a cantar. Hoy mis lágrimas han sido reemplazadas por sonrisas, alegría, paz y amor.